bantwana besikhaya ukhe wacatshikiswa ngumntu wakwenza into embi uqonda uba awusarhaleli enzeke into ebuhlungu tu mntana sekhaya iqenqgeleke iminyaka okunomsindo umincile uba yintoni angawi yintoni angenzeki into ethile angenzeki tu laa nto mntana sekhaya uqonda uba tyhini Thixo lo mntu into zakhe ziyaflowa zithini. Do you know why kusenzeka loo nto leyo? It's because wena isoul yakho ayidelelwanga ukuthi ihlale inomsindo iqumbele izinto. Isoul yakho once umuntu usamqumbele, uba usaqumbele umuntu wena pure soul, lo muntu lo umpha i-long rope, uyambusisa, you are blessing them. But the minute mntana sekhaya you detach from laa nto akwenze yona, ukhohlwe ulibale, umxolele, noba udanga waya kuye ufike ukuthi ndikuxolele, umxolele, that day uthatha eso sigqibo, you are cursing that person. Bethuna, I'm coming today just for this 1 minute to say this because it looks like I need any grass pelento. 555 on the timer. I've been sent to just say that for just 1 minute. Betunana, you get 4 days of 7 days fasting. I'm not supposed to be here, but today, kuba okondi shumayela londo. In fact, the whole week in shumayela lento to people, to clients, to friends. It looks like nawe mainga post mamela, if you continue to have grudges towards someone, you are blessing them. Forgive this person and let them get their karma. Love and light, family. Peace out. I'll see you on Sunday.